Proses perakitan power ampli 2000 watt, saya menggunakan driver Hiroshi MK7 dan saya coba juga menggunakan power supply switching 30 ampere kali 90 volt. Tujuannya untuk menghemat biaya dan juga untuk mengurangi beban berat karena sering diangkat-angkat. Dan ini untuk mengangkat 18 in. Dan mudah-mudahan hasilnya akan kita tes setelah selesai perakitan. Masih bersama Rahayu Sound System Banten.